हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Assalamu alaikum warahmatullah. Tóile onoráre ziyán añí buzáito sair, bicéc gorí ei ARSA alekin zibá Rohingyar jatittú uggúa mujahidin uiththé, endilla uggúa zodi mujahid group no tákile Mog Borma onoráre zibonot no dhoraibó, Arakan Army hoóde itará no dhoraibó. Itará Rohingya hoóde bazori fiça dile Bangladecót zagói, ére zai terfalor tole táke, dec bidece hána din hái hái fori táke terfalor tole. Tóile ei terfalor tole Rohingya tákte tákte ére kiyá zenabe dat loi lifto ói zargói, kiyá suri dhahati ói zargói, kiyá misakur ói zargói, nanan dhoilla misá hotá cíki zargói, ekzone ofor zonore misá hotá cíkar, nanan dhoilla oforad bari zargói. Haron góror dháke gór ói giyói, na uçán asé, na ekkán atina asé, na ekkán oula asé, hé, boro dhoóñr bíça asé, nai, fuain kélaibólla zaga nai. Tóile itará fua itará loi bazer, itará fua itará loi bazer, hoijjór. Hoijjó ói maramari ór. Hone der Rohingyaye marer. Hone marer Rohingyaye marer. Tó Rohingya Rohingya gaa loi gaa bazite bazite gócagoci hái mori zargói, Mog Borma kúci ói mori zargói. Tó onoráttu zodi abadul abador hókkan firi faite mone hoile, ei ARSA alekin hoi zibá onoráttu mujahid group, onorár koumottú, onorár jatittú uiththé, ibáre onoráttu mullayon gorón zoruri. Noitoba Moge Arakan Army ba Myanmar onorá no dhoraibó, no dhoraibó, no dhoraibó. Ehón ibáre dóngco gorí de onor pisone onorá Rohingya ól onéke buzi no farir. Zen añára, añárar Bangladecót Rohingya ar foróite, añára Rohingya ólore bálobacir, muhábbot gorir. Tará mozlum. Ekdin tarár decót tará zaigói farok. Allah taráre tarár dec ekkán fafán bebosta gorí douk. Ebábe añára protiniyot aziya nissarte mozlumor fokké hotá hoi zair. Añí musolman hísabe uggúa musolman ólor fokké hotá honnanor hók dei. Aziya Ihudi Kiristan sára worldor mazé cókticáli. Ihudi ól sára worldot cókticáli. Kintu musolman eto beci cókticáli noó. Kintu musolmanor bútore zará musolmanor fokké hotá hoó, ítarare musolman diyóre musolmane dóngco gorái de. Mog Borma, Sonia, añár birudde lagai diyé de Rohingya musolman ólore. Añí ki goillám de? Ói Muhibbullah hottákando loi aziya ARSAr hodún fuain ziyólot. Ar Zero Line-or góthona loi ARSAr hodún fuain ziyólot. Hákikot ARSAr fuain ún tó ARSAr nái de éilla fuain, zará ARSAt age accíl. Bibinno somoi oforad goijjé, ARSA eddúr gorí bair gorí diyé. Tó ARSA bair gorí diyé de éilla fuain únore Myanmare target goijjé. Myanmare target gorí Myanmare ítarare thiañ foicá di tuáñrar neta maraiyé. Kiyá? Myanmaror target tó ekkán. Rohingyattu honó neta no tákok, Rohingyattu honó freedom fighter no tákok. Tóile freedom fighter íbare dóngco gorá forer, netao háli gorá forer. Tóile Muhibbullare zodi ARSAttu bair ói giyé de éilla fuaindóre ek goríyore, fuain únore anaiyore, fuain únore buá goráiyore, zodi añára Muhibbullare mari félai dei tákile, tóile Bangladec sorkaror hañsé oddó fura Rohingyar hañsé ARSA hoó de íbar bodnam ói zaiboi. Oinnodike Rohingyar neta asé de íba mori zaiboi. Ar Rohingya ól neta ola no tákibo, Rohingya Mog Bormat ar Mog Bormare ferot zai no faribo. Yián óilde ítarar mul target. Óde óde ítara ítarar target fura gorí félaiye. Tó aziya e target fura goijjé, aziya Muhibbullar mamla oddó Zero Line-or mamla loi, tuáñrar freedom fighter ól zibá sobcaite boro neta. Aziya ei somosto azab, duniyabi azab hín loi, aziya tuáñrar freedom fighter ól zibá raza Abu Amor Zununi hoó de íba ziyólot. Tóile ei somosto foñsa kahini India. Aha, afsus, buzonot kiyá no aiyér. Tó aziya añára mozlumor fokké hotá hoiddé, tuáñrarttu zonmo loiyé de fuainde añárar birudde video tuler. Aziya no buzer, ene íte YouTube-ot video hodin banai félar. Aziya mozlumor fokké matoinna hone kiyá táile ítara sagotom, welcome diya foribo tó. Ítara sagotom, welcome di. Aziya añárattu rastro asé, hók asé, añárattu bíça asé, bari asé. Abadul abad zodi Rohingyar fokké no matiló, añárattu bát no moribó. Ai, hakikot Bangladecor manúic. Ai, ei Bangladecor modde ei prottek procacon, añára zodi manúic sohokare honikiya zodi Rohingyalla no matile, Añárar hóti hontí óibo de? Hóti óibo de mozlumunor, mozlum zibonot zai no faribo. Abadul abad eilla mozlumun, tar falot tole tole hosto. Añára saidde mozlumun ferot, nizor decot ferot zai faruk. Mozlumottú uggwá freedom fighter tók, zaáte Mog Borma dóra. Tó aziya ei mozlumor fokke añára hotá hoirar, óde óde añárare Arkan Army target goijjé. Zehón Mohibulláre hottá hone goijjé de, ARSAttú bair óiye de fuain ókkole zehón ARSAre bodnam goríyore nanan dhoilla kahini gorer, iín loi zehón aziya añára tuli dórir, aziya añár birudde direct laigiyói. Rohingyar fuain YouTube ma video banai félar no buzíyore. Hálla gorir, hálla gorir de. Mozlumor sobcaite boro neta, ziba nizor bou, fuain, attiyo sozon beggín félai aziya Borma golil goi, Mog Bormattú tuáñrare basai loibolla, sára bosór ke bosór zulumot cikar uggwá zatire zulumottú uçí aiyóre, zaáte ekkán dec, ekkán rastro, añár sádin dec en hoi fari. Eilla ham goríbolla, mujahidin goríbolla, jihad goríbolla ziba gel, aziya íbare kiya zunzuinna, kiya zuinna, kiya illa hoi, hoto munafeki. Hone goredde, óde Rohingya. Ó afsus, ó zati, tuáñra eto nikristo ká? Tuáñrar zatire aziya lancito gorí félaiye Mog Borma, tuáñrattú dóuka buzón no aiyér. Tuáñrattú kiya tuáñrar fokke matoiya uçíle tuáñra íbar ekká birodita goró? Allahu Akbar. Añára tuáñrar fokke gorídde, cúdu tuáñrare, tuáñra nizera nizera bukot loiyóre nizera decót zaigói faro fán. Eddin tuáñrar oton, tuáñrar jonmostán, tuáñra zaigói faro fán. Añára Bangladecór musolman ói, musolmanor hók falon goríbolla tuáñrar fokke hotá hoidde. Eçe añárar birodita goródde tuáñra. Rohingya kempot 2017 Rohingya aiccé de. Aññí 2017 Rohingya aibar aró 4 bosór age Rohingyar fokke ham gorídde. Cúdu mozlum bóli. Añár bafa alem, añár dada alem, añár nana alem, añár dadattú, añár bafottú, añár attiyo sozonottú, boro boro alemorottú, Rohingya boro boro fuain fonná foijjé, aleme din óiye. Añár attiyo sozonottú Háthazari Fotiyar mazé foriyóre. Toi mozlum ólor báca añára fúniyóre dil háñder. Aziya mozlum ólor fokke tíyai de. Allaye zaáte ítarare eddin rastro mal ói zagói fán. Eddin nizor otonot zaigói fare fán. Toi aññí 2017 e foijjonto Rohingya aiccé de, házar házar Rohingyare fot dahái diyé de, házar házar Rohingyare sohozugita goijjé de, házar házar Rohingya ólore fot dahái diyé, cóto cóto Rohingya lac ólore dafon goráiye, cóto cóto Rohingya hosto faiyé de, sogor faní mussí, 2017 mazé rokto lal ói giyói, gusto zori giyói, raite rait bor eilla háikka hañdor loiyóre aññí ei Tengkali, ei Falongkali, bibinno koborostánor mazé aññí Rohingya mozlum ólore dafon goráiyi 2017 óite. Cúdu tuáñrattú thiañ faibar uddecce ekmatro Robbul Alaminore razi kúci gorí mozlum ónore fot dahái diyé de, sogor faní félaiye, kurbainna bát hái no fari nuwa nuwa. Há, Rohingya aiyóre kurbainna bát hái no fari. Foran hosodaiye de nafrotir rokto dekí. Ó Allah, edún musolmanor rokto dekí keéngori kurbainna gusto di bát háiyum? Nizor gusto aní tarare hábaiye. Kiyólla? Añár mozlum Rohingya bái de, añár mozlum musolman bái de. Toi aziya añára zehón Rohingyar fokke hotá hoir, Rohingya ólor bútottú munafek toiri gorí diye, zaáte añárar muk bondo goríbolla, añárar birodita goráibolla, añárar birudde hotá hoibolla. Afsus, boro afsus. Buzá foribó. Rohingya kempot maiyafuain ó dekí de, ei ze uggwá maiyafuar loi añár lakkán uggwá fotita, uggwá nosto maiyafuare 2000 gó thiañ di añár birudde hotá hoó bái. Añár birudde hotá hoó bái de 2000 gó thiañ di bóle matro. Ei Zubaijjar fuare ziba fua asé ya, Faruk íte hoiyé de, íba Zubaijja zuar goijjé de maiyafua aññí noó. Aññí ítarar zibonot no zaiyum, en hoi cíkar goijjé. Íte añáre kol gorí aiccé. Aññí ítare hoiyí de video de, tui zeén añár birudde Zubaijjar hotá dóri misá video tuillós, en maiyafua íbar tái adó no sini, adó no sini. Eilla uggwá maiyafuare. Kafer mucrik ókkole zehón hono musolmanore dóngco goittó saá bóle, tohón maiyafuare samne diyóre dóngco gore. Kafer mucrik ókkole zehón hono musolmanore dóngco goríbar kéyal gore, uggwá maiyafuare muúntu de. Toi tuáñra kafer mucrikor felan gorí, aziya uggwá fotita, uggwá nosto maiyafuare hotá cíkai di. Óba, tuáñr ijjotdar maiyafuare tuñí kemrar samne aito diba né? Tuáñr ijjotdar maiyafuare tuñí eilla hotá hoito diba né? Maiyafuare biya diya no foribó, íbattú zamai no óibo, íbar zamaiye video no dekíbar din, to ijjotdar maiyafua zaibo né? Tó tuáñrattú buzá foribó de ibá nosto maiyafua, háraf maiyafua, zibáre 2000 gó thiañ diye hotágan hoóiye. Ibá ibár maar nam no hoó, bafor nam no hoó, gramor nam no hoó, bolokor nam no hoó, mazir nam no hoó, ibáre hon CIC uddár goijjé de ín no hoó, buzá foribó de yián ekkán plan. Maul Alom Minaror kontho bondo goríbolla ekkán plan gorédde. Rohingya 2017 ece cúndor maiyafuain no dekí de. Rohingyar mazé sáñdor, eilla sáñdor dhikká saáite abar de laitor dhikká eilla cúndor maiyafuain asé de. Sáñdor dhikká. Robbul Alamin eilla maiyafuain ítarattú diye. Tó Maul Alom Minar ediyar maiyafuain no deké de. E foñsa maiyafuain ibálla matá foijjé de. Hotár hotá ar yián. Mesal diba zebábe der ebábe didde. Tóile yián ekkán plan program gorí añár biruddé uggúa maiyafua diyóre añáre durbol goríbar cesta goijjé de, zañta Rohingyar fokke ar hotá no hoi. Yián Mog Bormar plan. Ei plan yián no buzíyore aziya Rohingya ólun añár biruddé hotá hoór. Zarár fokke añí aziya 10-12 bosór dóri hotá hoi aiyír, zarár nizor decót no firi zai faribállai, prottabason óibollai, tarár hók tará firi faibállai, zarálla hotá hoóir, ítarar diyóre añár biruddé hotá hoi añár muk bondo goittó sar. Tuáñra aijjó foijjonto buzí no loiba na? Toi ei ze eçé uggúa fua YouTube ot hotá tuille, añí screenshot di onoráre diyí diya, fua ibá ariya. Añí boro afsus goijjí. Añí fua ibá hoilla hotá hoódde. Añí Rohingyar góror bútore goli goli. Añí Rohingyar góror bútore zai néki? Añí óba zaide Rohingya kemfor uçánot. Añí zaide óba rastat. Eçé ya Sayan Arkani, Sayan Arkani Rohingya hoódde ya. Sayan Arkani Rohingya hoiyóre zibá eçé YouTube kúille ya. Aha, afsus. Ibár hotá gín ekká fúni só na. Fúni dil fári zagói. Hon Rohingyalla haz gorídde, hon Muslumolla haz gorídde, dil fári zagói hotá gín fúnile. Afsus. Ei WhatsApp group zibát añáre add goijjón, eçé zedún mozlum bái ókkol asón, añí onoráre hotá siri giyói diya, añí onoráre duiyán tinnán hotá eçé diyí. Hé, ekkán diyí 1 minit 9 sekend, ar ekkán diyí de 4 minit 58 sekend, ar ekkán diyí de 6 minit 30 sekend. Tinnán rekod diyí añí onoráre. Onorá rekod inore zuk gorí onorá video banon. Onorá iyanor video banai, zedún YouTube asé, Rohingya ókkole sala, Rohingyar bái inde sola beggúnot upload goró. Zati fúnok, zati buzók, zatittú buzón ótaiyok. E mozlum zatir fokke matoinna kiyá nai? Zará mate ítarar muk bondo goríbollai Mog Borma plan gorí, ódode tuáñra Rohingyar bútottu ar uggúa munafek bebohar goré. Ar honó Rohingya át tuli hoóir, aziya 9 boccór Rohingya aiccé de, házar házar Rohingya bái ókkolor foriso asé. Honó uggúa báiyoré no hoi, añí uggúa sañbadik to, sai onor fokkóttu uggúa kemera don no ba. Naf no dile kultu, naf no dile kule video gorí fari fán. Ói Mog bogiye ki gorér? Inor thani thani video loi, fura zatire, fura duniyaire tuáñrar fokke dahái fari fán. En hoiyóre honikkattú kúzilam no honó. Honikkattú uggúa góñçi kúzilam no honó. Honikkattú honó foicá kúzilam no honó. Honikkattú honó don doulot kúzilam no honó. Nauzubillahi min zalik. E foijjonto honó uggúa Rohingya báiyoré añí, añár mone no ódde, añí WhatsApp ot hotá fathai kessú kúzzi. Ba hoi añár mone no ór. Cúdu Allar ikká sai, din Islamor ikká sai, mozlum, masum mozlum, gura gura baiccá ól. Sukor faní zagói, 17 salor mazé aiccé de dekkí de. Fuñçot bizer, zop, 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 fanit bizer. Eddur dur fuñçor mazé golor goiya. Naf nodir dháke faní ke faní, faní ke faní, rokte lale lal. Ha, ha, naf nodit bácer de, maiyafuar lac, morotfuar lac, bura maincór lac. Thir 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 biziyóre guzori guzori hañder. Ó masum baiccá ólore dekí, sukor faní zop zop zori gel goi de. E sular mazé Allar loi wada goijjí de, Hóda, zetodin hayate basi así, añár mozlum musolman bái unor fokke hotá hoiyum, unor fokke lori zaiyum, zotokkón foijjonto nizor dec, nizor rastro no fa, etokkón añí tarar fokke hotá hoi zaiyum, Hóda. En hoiyóre, fi sabilillah, Allar ikká sai e foijjonto wada así de bái ól. Eçe yó añár kontho bondo gorí félaibolla, añáre foijjonto mari félaibar plan gorédde. Boro afsos, boro afsos. Ammu, কথা বলিও না, আমি এখানে কথা দিচ্ছি। To afsos lage bazi ól, boro afsos lage. Ó bái ól, bazi ól, háralla gorí din. Ítara zodi añár birodita gore, añár monor mazé beci hosto óiye. Aha.